I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. What will you have? Be gymi di? Be gymi di? Be gymi di? Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. They should resign, shouldn't they? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen? How much do they owe us? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni? Tell him to bring his dog. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. They won't shoot. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Shut up, will you? Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. And how about the other boxes? Is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. They'd like to sleep in the same bed. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? There are frozen fish on the table for you. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Bye. Bye.